Well, kailangan ng Koht, kailangan ng kiyang kauno ran cup, ran chorus, ran cup, wegi asngakan Mour, mailakan magatin todo tapon live, patiko we share, achay paninigan and wrong masan and Koht, purpose and potential. Purpose to it, miyer kasandian Koht, mono mo pudi, mona yipudi, kauna mataway kita, kauna planeta, kauna pel kita, ang kapitan na tayo nono ko liseyan, way kita ito po sampawat, planong goto na kaya, meto ko ikamuyo ngoy, at sapo ko tiarata, matchesto wat puksarawi, matchesto ko prayang Jesus at tayo Mour, Chaban raprapakin ay sampa planen got. A planen got mi meren got. Planen got me toke komi o ngoye mi meren got. Me karata puksarawi yesoja o ngaramasaman me kaitek saulang. Takot saulang kiyang got ay Mour. Ipsapal kolula wulia ka peptaisla kiyang got ay Mour. Kaitek chon sarawi. Kaitek chon sarawi koros ata saulang. Atak me eventually that's all I'm salon checking or la piwi maybe so jape sabal checking that's all and so even that Christians are call out ones. Christians are relagan tiparal kan ma kalar po ikrapona sa Jesus reso kam kamelelen an maliel apropak mang tiparal kan so pesan tip rel so belangot okay songan ngoy. Yasan so dami muitan Jesus ay Mour. Yasan so dami baptizing ngan sarawi. Okay? So, child muitan Jesus at child Mour. Child so besang tibukan me child ano kaperenki. Okay? Child bang kumiyata tip on the way up. Child memorer man kalangan tuwe child bang kumpok magi goten mago manokela. Okay? So, puksarawi and jundong child. And jundong child akan mebangkak muidong kaunon mamasan. Okay, kaunon mamasan. Ne nangatiyete meron rememor ke kosonet. Nangatiyete kap cakap kentak kosonet ye ibuk sarawi. Pagi kaite kacai kosoi, kaite kacai kosondi, apsaben manggot. Okay, kosonet mo, cenda kosonet. Masaneng got, masaneng kosonet. Puk sarawi, masaneng kosonet. May pang kosaya kosonet ng got. Chay ko saya puksarawi. Alright. Iban dola chay kamelele amigos ko saya ko do purpose and potential. Kauno potential to jam koyak tam kisakis. Purpose to karaba. Karaba na Mour. Ko sandin Koht me kara men komien Mour ki purpose mo. Karaba na jam Mour. Potential kisakis kan. Me pullale cha koyong kan me pullale child. Okay, koyong gak child bukidi, child talented. Okay, koyong gak child learn. O yat desire na child moyong child inangi. Oy manasala piano. Okay, piano. Koyong kolo ban potita. So potential what ki koyak tekisakis. Are bandolar challenging child kong young child can by Bible study in our good chorus in Trinity o mama rice la in Trinity o mama rice la working in such de gita and such can be gita book chase as a masan and Koht and some masan and Koht rule a child mongyo soja por soja al soja one him jok soja one him and such kako do bichi child lala. Okay, Psalms Silisak Silu is a gale. Psalms, the Malgaga Silisak Silu is a keo. The counsel of the Lord stands forever. The plans of his heart to all generation. Okay, ajay kota di karos. Okay, bango ker puksarawin juntar renerailkan mechi onto mor chenan poson yas ngokong rail sapul mongen sarawi ekot kiyang rail marain rail injingeta puksarawi aramas injingeta puksarawi kaite ka rail kosoy de marain de koyak kawidin ngayon saraw makosan rain Koht maren jingita. Okay, kaite ka rail me author of the Bible, God Almighty. Okay, ayat icara linching
rem chingi damer rong sang ren ngen sarawi. So kosayame the counsel of the Lord stand tayomo bangaken Koht panawan Koht kasinan watki magchakosayame Kotra sarawyo ilela manaman sodra aman kitayla ramaska wokitala tame masani sodra ngen saudrin nan hel bilka kasamine esod emasak. Okay, masak esodra yan litere kareta I kosampalin komuyo ngoy jang kamelele masanen Koht pumakcha kamelele wat kiatra wat kisapol macha masanen Koht pokichay kamelele. Okay, amay ban ronga tumenta ay so sama apan to ko ya moin men Israel ko moin kaiten ngoy sin te ban man ari chapilata so trami milala amay ban wadak tumenta o masani mesapol mongyong toke di koros wat ki komyo ngoy chama Mour nan diwa I lasin dima mon kraisa bangot to Paul ko sayame wirin chang yuma posona wirin chang yu eudi changa change ro kiwi patongo eudi changa chango kiwi patongo eudi changa chango kiwi patongo magjago ko sayame chen Mour nan munan so ti me kun kayo mararao. Okay, Di me koyo marara raina ban chang las. Pogita raina nanana chang marara chang itibak so cho poya koko we mo wa po kauno karayang kachto. Okay, chai will ban use cha consciousness to it we marain chai banda but me ban wata kata Abraham tang kaider mamal nan poson Moses kaider mamal nan poson Joseph, popular kosan nan jail. We are the second ruler of Egypt. May ba what is someone character ka only makauno the tongi. Alilay moya ichay Mour. Ichay Mour. Echokonom poeki chepan what a gui ral megila way remegila ral poson. So may pen such a bit no mokitiki meapot. I have water puksarong ay reklam. Wow! To this extreme, makauno you the tongan rail song and loud up and lila moyay susuka chiseli. Cross lake kaskasto. We waste time, liplanet. Okay? So chebanana konakong kauno pwekita emasanier is counsel to which sabul kawait kan. Because sinan through all generation. So generation to which T sapul mangot kawit kan on T chorus. T and more child go melar rechanger wanarail chang resolar mia kamuyo ngoya chang met. Okay, chachukak chang morin mela aja chang met kareta chang ni idibak. Paul can go say I can repeat myself. I can call a ni with the patagong aramas chodro. Ayi loktakla. At the patako aramastrodro alusangizakis. Get to a yacha. I'm not a malian. I can mina a malian as a making so gauchi as a making pangata genda. A character in aramas cocotan and wing God. San and ministering corner batayan can lusang. Pamela check out lusang. Check out lusang boy check am kamachti. Check out lusang boy chai salala pochla chain moidan chebelong go to job. Check out lusang Mour sojo. So chili bill check on water amastojo nan wing Koht nan lang we lopolop kinuk. Magas chilala pot kaban lusang. Kan lusang Mour. Okay? So kasaya, the counsel of the Lord stands forever. Bangaken Koht kaskasina na rain. Magareta kami yung ipan men alle enge inaukan po ay. Emasani kay di sanga plans of his heart toward all generation. Planin na mong yung. Okay, makasaya sapul makawit kan nagir wat ki bangakir kami yung ay wadak puksaraw pachana sa tama kao na mama asani. Okay, Israel में चियन तो मोर चाइल को रवात के रो Israel तो तोक संग लाले कम यो गाय वाटक कितना तो तोक संग लाले ये रमें मत वो में मासनम Koht expire एस्टोकन expire अंजुंग दियर वो एस्टोकन expire Mour ro angen
Okay, nan son when is silu. Mour Ohmwi ima kauno wi rapapaki ki aramas maka kaudang gengen cabang saya kaudang gengen cabang sapan amasa nang kotra engen o Mour nge Mour wat ki kabang yo wata kabang Mour ki ta kabang tuela kabang wiala ismeko yo wata ko pues ya ya that's faith nge poson go sang ne wi rong masanang ko so may no kiti mesapol may no kang kasine ne reon di karos okay iraman ko irapang ki planen Koht likin buk sarawi planen ko chaban rapag na buk sarawi pueki I buk sarawi me masan tong kachal karos lale okay all right Psalms ebukisilisak 8 rajigjuk 8 te malkaka ebukisilisak 8 rajigjuk 8 ako saya the Lord will perfect that which concerns me. Ako saya planen Koht metokaya amau. Planen Koht metokaya amau. Okay? Plan sangen sawewe kan mechelan ko checkin mata wama Koht mall ba child. Me ko we are checking. Po kauno kalokaya po. Kauno kalokaya po. Okay? Estremel. Jesus masani Satan gotong kawela kemela prat angoy koto pokenan kun sakan Mour tako tun sakan Mour malya lo baninen malya lo bang kamakaltanan masanan Koht palwaro ban so mau physical spiritual ngana child ka panan kir mor so to salar man sa pwek okay emotional madakin lalaban go sang completely aramasu yawi kita soul body and spirit completely wasa siluwo correspond apolla okay apolla ren Jesus kay te kapan apolla ren Jesus ampuko ay puko ale acha unsakla acha maula okay acha puko ale so kasaya the Lord will perfect that which concerns me ba kuparang Koht kan metokeya emao Saro masani. Isima ko sa mo nan market David me peni asa. Mia a relationship ang Jesus. Jesus masani all bakong li. Jesus bakong momotso. Okay, karija soja kak pegasal ki me planen Koht sweat. Chachukak me got lelong child sabungak check up upong kauno. Kaiten. Sejeng kel we ada child kapopong Koht pagik child ko kwan me tiban. Oh boy tipay kan no cloud la karita ile la mama estromelen. Okay? Masani yer pagik na market David na markiman. Te isin mana kap man niyasin mana kap cha. Monaw yala nan markiso na palin na ababa man nan wall osalar a Koht osalar limpakong kareta osa the perfect will of God is for him. Okay? Kamu yung may ichacha ko religion cha sa mo idon Jesus na cha Mour cha bang kokonin deep cha me ko tuya ichacha ka bubong Koht o matamatong reala pwede just to we ki okay me acha Koht kay tegi mo me ko jin samba makan utungay ki child siria child kin ka bubong Koht nan lang me o amol pai o reala at makchabang watak puk sarawi emasani the will of Father that will insenen Koht kuprang Koht metokeya amao. Okay, so chon na market David menjunya ta scripture de rami ka saya yer mo ka saya kuprang Koht to ko ti koros. Okay, renjunya ta rangier relationship with Jesus kokola masanong Koht kasinan ako saya panawin kauno kasanting kauno akasinan. Amu puko alle so ay puko iban so jama tawayang yan Koht mo albay iban asame oh God concerns perfect will for me kuparang Koht me Koht ma metokeya kuparang Koht me Koht ma metokeya. Okay,
Isaiah isakpayo ri isakpayo. Isaiah isakpayo ri isakpayo. Hallelujah. The Lord of hosts has sworn, saying, surely as I have thought, so it shall come to pass. And as I have purpose, so it shall stand. Chay gusto ko saya purpose. Takot purpose. Karapan mo kabugabugita. Wasaya ko saya. Puegi amia matamatao. Songores may matawayang pampoida. Puegi amia ko santiyang umog. Songores may ko sanayang pampoida. Abampoida. Iramen pergi, iramen salogi, me eli prapa bango to prapa sanso bagio. Iramen salogi pergi me o avansora la Japan. Reina mi me ram Japan. Okay? We can count the Lord of hosts has sworn what ki? Kaula. Kaukila. Mea matamataukan, surely I have thoughts that stands shall come to pass. Sabul me matamatau me toke como y toke ya abampoida. Okay? Magaratak chanane spend time on kauno. Chanane lock close the Roman kelebla watawat kabaka manchises masan. Dami sabol mo plan masan. Au yawi niyam au yawi eban masan. Gikiyang in time masanime masanime kaugila. Okay, surely as I have thought, so it shall come to pass. Dami ko saya niyay matawota. Gitchev yung ka school ki tuan karapan kauno. So, como isoja peuna ramas, kauno kapeng ki child da, puil sapul ma karapa re child, puil koyak re child, o sapul ma plan kan pil nekier metogek child. Amak chaiban chang selina sampa, so trakiyangi time chaiban sasa. Okay, on Koht's side, he has no problem. Socha kapal, o say ki chile, a plani ki chelta, and the way ki chelta, a pulere child, me Koht, me kam. Come yung oim a problem. Okay, so niya koto mo itan Jesus at Mour, ngayon saraw kat long re child bil, asya sola. Ap macheban sola, ngayon saraw yap sutra ki yung Koht time, child ban limited. Okay, chebangap yang ko sayan yoralap, aputan rong kapit yung Koht run your race nito anom chang chaban suja wrong mao. Okay, chaban suja wrong mao lao cha connect with God niya child tay mongi. So we ata kangong chai kang korosme wrong we ata sapol moment time chaka katorop kila songkan ap chaban men wrong kapitiyang God me kai te ka wata ke ti puk saraw yo niya cha wata ke ti kosay back or kiyangi time ye au yawi miminan motra kasay donya Jesus kasay donya. Okay, so masanime anasaya purpose so it shall stand. Puegi amia ay karaba me toke yuk eban kosinen kasambal chan slow down ramen tatong matawata chan me ko chay wiya matawata chan me ko chay lam au Koht mas anima yaramen kes. Okay, puegi magchabana sa wait on the Lord. Dapat wait on the Lord. Asa makabang decision making. Asa makabang niya tam pilipildam ko sandi. Maipingin sal kasyan kebebol kasyon kan aleti kawait sansal yaramen tacho kasanedir me ima Koht mas animo. Ima Koht kupur kumo. Puegi ta miyoyer sapol ma plan o karap ametoko komuyongoy. A child baker kan work pasang, a child kisagis kan work pasang. May ban lama me labo uyamo iban alasang po labo uyamo ay sutorong sang Koht. Okay, chaban being screwed up. Chaban being kapingata. The dame plan and Koht me mau. So the plan and Koht you sutor mau on the child. Okay, so last in scripture
lasen irampuk saraumi men wato Romani sakuri saktuam. Romani sakuri saktuam, for the gift and the calling of God are irrevocable. Okay, ako saya gift, tapos gift kisakis. Kisakis calling, peker. Kisakis en Koht me mimi poem, peker en Koht me mimi poem, irrevocable. Tapos irrevocable. Ekiweyer, echoka kapiasang. Echoka kisang. Echoka kisang. Echoka kisang. Okay? So, njungidi memorize la, develop. Asata yam kisakisen, asata yam calling, peker, nan sailakan Mourwat, kor chama-chaman, me Koht sojabanga presang. Okay, Koht sojabanga presang. Kichal maging kukuyo so paisang Koht, so kautila o kiyang Satan and the donkey a child baker or chay kisakis. Eko sa yayar. Again, you need to memorize chama-chaman. The gift and the calling of God upon your life are irrevocable. Okay, baker and Koht, tonam Mour, kisakis and Koht, me pulram, echabanga presa. Ampuko ay puko osota, check and discover. Kaya chay sa ulang lakaw no kito kay ten. Niya wiya kichay tara pulere child. Ama kichay so chokoto ren Koht chay bantatong kiyang Satan at chay kisakis o chay baker. Get turun may banga saya celebrities sangan puinin Hollywood dati. Puinin Koht ngilang mouse magiyang rail kauno. Apoy kiran mo yung aso just submit to surrender on kauno ngayon south tatong kikisakis ko. Okay? And it's all about money and fame and sex and alcohol. Aray kisakiso, ako san rin Koht. Pugiran mo raso just submit to it. Pag mangkit te parel ka no supay lang Koht, ngayon south hala kisakiso. Tatongki. Okay? Kauno pil kisakis puko remen kalangan pani. Apoy kiral sotra connect. Presotra kapriyang go to trial Mour. Satan mga intoke o tatong kiral kisakis ko. Okay? Turin aramas mepil. So rich, wealthy. Kauno pul reral kisakis ko. Okay? Apoy kiral sa Koht. Aman ma. Elon Musk. Elon Musk. Tame uya AI, artificial intelligence, medweta robot, okay? Ramen create aramas. Ramen chailen pulopul socha mela, socha ringle, socha morakrokla, o Mour forever. Okay? Kabana sacha, tatokin chepel songon imitate, songon alasang God. Satan asa itatongi aramas puka. Okay, a lokong a talented and I'm gemoni up in a wrong hand. I smeki yang agzalisko. Kauno. Okay, your gift and your calling irrevocable. Echoka kisan. Magarate banda. Kanglang ras poida ka na sambasa sa kota poida. Kabilban instance wood lang. Okay, pag ngois chugan instance within norokaral baikod. You can instance within wow. If only they know God. Satan sa Japan tatong ka na rail. Smigi ang rail sa ko. Kauno. Ijaras sa Koht. Karata Satan awiyalar. Koras me sa Koht. Use sa rail sa ko. Against God. Okay, so kendon Elon Musk ka. Manakapoy mo kayo na-record to which kopo pa na sampan sa what. May lasa. Owner in Tesla. Sto sa me Tesla, gobil sa jojo. Aptame akendo doja mysteriously crazy. Okay, me sto sa jangnan bewe me apan escape o kaya ramas ko na new planet. Okay, so creative malielo. Koht me kiyanga kisakiso. Okay, and so me Antichrist pamporta. Abantatongki artificial intelligence. Abantatongki robot ka.
may rail sosa, rail creating robot pwe. Oh, kaban dame kamang koro me uyamet, abang kilon chip nan maliele na ramas. Matawa. Caikan merong-rong ke tema kui pointa nom chip, pero wi rabang wi moni ki ramas, o chip bang kontroli ramas. Ramas tan salam mo na ramas mo kor kapkatan. Imero wi ansa o rabang kilon chip nan po caika electronize yala palora caika. Ger gi yang jaler to kan corona ngais tu yang ale. Mana tian de yang ale. Age mak mai yang erale ke mela mana more are coming song to ko do me san baot pil plane. Israel pil plane tar ko no bata alen anti Christ pamporta. O use song an kosanti kan meruwiya the creation invention kan meruwiya por an come against God and his people. Age karta tama samba ko yun naman am suwid kerang pukat Christianity. Masamba barabaran ki ang posonan questiono kasalita Christ. Sambabang kailong guno po ke Christ. Re child. Ime samba wiyan sawad. Resongo-songon wiyata technology government songo-songon basila songkang koras medimon. Kiki ang antimona puko hapunga poida. Okay? So, ito na yun parosos melelan sa pukat. Kareta, caban caman. Kauno ka bengicaca mia kisakis o koya ka pulre child. Pralang Koht, karanila Koht, poemasani irrevocable, esotobanga presang, ijabangal kalautela. The more child diarata tangokan kisakis, Jailor the tongi ang kalingan pan mara the more apan gito loud. Okay, masan yer chevan lala botran sin mejik abang gito loud sang. Abang ka loud de la. So kisakista kagak ale mege kaita kisakista kagak ale. Sangan gift, sangan talent dame pingko mo rongatarna na morin solang. Develop it at trapuko kakairata. Okay, makawasa magkikisakista ang poson. Bucai koras mia cai poson poe ki cai kamelele cheeses. Ap mia koi ki sakisem poson. Koras pangodo lel one level yo ako bangola sipala. Kisakis mo. Age per mia kisakis miracle. Jai koras ka kuya miracle poe ki ngen saraure cai kapakap kamau ya laramas. Ap mia tra me kisakiso toke Israel. Esipala koras. Okay? So nanti yung aso tama ang kisakis. Yaramen baby on the wayside. Matamatawa mga isin so draman. Nan puksaraw ya mama sani God give gifts and calling. Kauno maban kiwi amu calling. Amu calling aban sansal. Kachuk kapi yaman. Kaban mokit kita kauno kai buyedi. Okay? Ima kaban asa kama kauno ekaruk. Puwe kumewat me passion. Pulken ngongi o ko wia. Okay, gift to it sangan may banda talent in gold. We had a gold up. Okay, gift in kalak. Okay, so sang pugo eong god. So nantiyan tiarata yangokan ai jari apali kakairata. When loud sang mo, pokochan lingaling lalala. Okay? E masanir mesabol makarapa abang kasinan o kisakis o peker me pulpo chailas chabang kapresang. Karta magagin kukulaw ko pikasala. Look back. Look back tama ka no uyayar. So pela klang lang nanjin sa woman. Chamanda tama ka no uyayar. Okay? Ko kakela kayuk sang mo. Ay tekan klang la ko ichar kita makauno yaya. Maka asa makauno yata tong gunuker ko to ko pangata. Niyang pangata oras niyang pikasala be ma mele kauno karong yama pwede chalarmas. Abangan led nana chaymor klang la klang wasakan megawasame. It's the hands of God carrying you through. Okay? Ngay pwede ay testimony. Testimony to the katete leman God. Mumana carry in my calling
imisho kakesekila. Ngokai pakigin pangata. Ngokai pakigin so chamen wiya. Tami ya sama Koht masani wiya. So chamen wiya so chamen men saben telefona bui panger kapag kiaramas. Okay? Abugin matawala kauna masani yang pita. Kapag niya. Pita me amen pakong kami kamongan na yaramasakan. Okay? Karyaw kapag niya amen pakong kami awali na yaramasakan. Kapag niya kasiluwo mo nang ganayong siswat lamang kamangi may pakong kami kamongo na yaramasakan. Take care of my sheep awali na yaramasakan. Okay, so Tami song ko sa yaw, miyayar karabang Koht, awiyay komita. Miyayar kisake so pegar, pulpe Ohmwi. Makampi kasalkila, pegar no kaipak, kilonglak murum. Kaya ken so besang Koht, akan kilonglak nan history na Mourin solang. Lupon kauno, koping kakela kayo kwasaw. Okay? Pweki, miya pegaran Koht. Miya kisake sen Koht. Miya ko santing Koht me toke komunyo ngoy. Matchaban sosa, sitin songsongan prapay kita, puktanta tong yang amang Koht choror. Mesudo kati yang kecil me ko tiyo. Amen. Check up again. Kalanganin ko mesyo Koht kon lebalap kalangan ki ang ko mesapul mo mulimpa kong kit sapul mo masan. Inokan koras mesa water care saan ki kapeng sa kaporapor kiyo kat kami magachung kapeng kachata. Pwede ki kara pa kam gachung puler lalet kisakis o koya o pekar. So ye kapag me saban tiarata o saban kakairata pwede ka kalingan na lang maromay o ichawa sao me bilpana layang at uye me Mour sang lale pwede kara pa o me sa kapagapang kita. Sa kaprayang kami at kapeng kasapag kalangan ng kamakakaon Jesus. Mo yat kaon at sang Mour kukuladra. Amen. Amen.